Раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә фольклорҭҵааҩ Шоҭа Салаҟаиа аԥсуа ҭҵаараҿы илагала рацәоуп, алитература аҭоурыхи акритикеи, абызшәадырра уҳәа инапы злаку аҭҵаарақәа рымҽхак акыр иҭбаауп, аха иналукаартә аџьабаа ззибахьоу ҳмилаҭтә фольклор аизгареи аҭҵаареи акьыԥхьреи роуп. Аҵарауаҩ еиҳаракгьы иҭиҵаауа афольклор аепикатә жанрқәа роуп. Шоҭа Салаҟаиа икалам иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа, урҭ ҳтәылаҟны еиԥш аҳәаанырцәгьы ирдыруеит. Аԥсуа ҭҵаараҿы аҵарауаҩ иааԥсарақәа рыхәашьара уадаҩуп ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа. Ҳакадемиа апрезидиум аҳаҭыртә шәҟәы ирацәаҩны ираҳамҭаӡац, ҳара изаҳҭахьоу ыҟоуп, аха даара имаҷуп изаҳҭахьоу. Шоҭа Хьыча-иԥа уи аҳамҭа имоуц. Иахьа абри ииубилеи иақәыршәаны, убри аҳаҭыр азыҳәаны, абри аҳамҭа инапы иасыркыр сҭахуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахацыркреи ашьақәгылара, Кавказ дырра арҿиара, аҭҵаарадырратә кадрқәа реиҵааӡара рыҟны хәы змам илагалазы, насгьы 85 шықәса ихыҵра инамаданы. Апрезидиум ахьӡала абри ҳара иҳамчны шәнапы иаҳаркуеит. Шоҭа Салаҟаиа иоуп авторс иамоу 1966 шықәса рзы иҭыҵыз аԥсуа жәлар рфырхаҵаратә епос ҭызҵаауа раԥхьатәи амонографиа. Уи еиднакылеит ижәытәӡатәиу аԥсуаа рҭоурых-фырхаҵаратә рҿиамҭақәа. Афольклорҭҵааҩ анаҩстәи имонографиа иахьӡын «Аԥсуа нарҭтә епос». Аҵарауаҩ акыр шықәса иҭиҵаауаз афырхаҵаратә епос ашьаҭала Максим Горки ихьӡ зху жәларбжьаратәи алитературатә институт аҟны ихьчеит адоктортә диссертациа, иара хьӡыс иаман «Аԥсуа жәлар реепикатә рҿиамҭа». Аҵарауаҩ иара убас еиҿырԥшны иҭиҵаауан аԥсуааи Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәеи рырҿиамҭақәа, урҭ ирызкны икьыԥхьхьеит 200 инарзынаԥшуа аусумҭақәа. Аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа реизгараҿы Шоҭа Салаҟаиа аусура ду мҩаԥигеит, урҭ ирызку «Аԥсуа фольклор» ҳәа хьӡыс измоу ихатә нҵамҭақәа реизга ҭыжьын 2003 шықәса рзы. Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа ԥсышәалагьы урысшәалагьы еизеиԥшны иҩуаз хиақәиҭны, теориала азыҟаҵара бзиа змоу, иусумҭақәа иахьагьы уаҵәгьы изҿлымҳаны аҵарауаа дуқәа аԥхьартә еиԥш иаԥызҵаз дреиуоуп. Иахьагьы иус ԥкӡам, иара иҭимыжьыц макьана аҩны архив аҿы имоу жәлар рҳәамҭақәа акырӡа ирацәоуп. Шоҭа Хьыча-иԥа аԥсуа литература аҭҵаара, аԥсуа критика, аԥсуа журналистика, аԥсуа ҟазара иазкны есқьынагьы акьыԥхьаҿ дцәырҵуан. Хықәкыс ишьҭаҳхит аԥсуа ҭҵаара институт аҟны ииубилеи инадҳәаланы иусумҭақәа рӷьырак еидкыланы рҭыжьра. Иахьатәи аамҭазы Шоҭа Салаҟаиа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Адыгатәи жәларбжьаратәи академиеи дракадемикуп. Аҵарауаҩ имонографиа «Аԥсуа нарҭтә епос» азы ианашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Шоҭа Салаҟаиа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҭҵаарадыррақәеи акультуреи русзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡ ихҵоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.